Cipu kita buka dulu guys, kita unboxing dulu. Ini dikasih sama temen gua dari Bekasi jauh, katanya buat kado, tapi yang dikasih malah bapaknya. Ya lumayan lah, kalau beli mungkin masih mikir-mikir, soalnya kalau ori itu kan lumayan harganya. Dikasihnya seperti ini nih, dikasihnya dua deh. Ternyata dikasih minyaknya juga guys. Wah, terima kasih sekali untuk Mas Adrian dari Bekasi. Ternyata di bonus minyaknya juga. Keren. Lumayan nih buat ngisi. Nah, ini jiponya katanya si ori, dan ada seri yang ngambil, nanti kita cek juga. Kalau ori sama KW sih bisa kelihatan sih kalau merek-merek Amerika itu. Ini penampakannya. Kita taruh dulu koreknya. Nah, ini booknya ada tulisan seperti ini. Oke, ini apa ya? Mungkin ini kartu, sepertinya mungkin kartu garansi. Kalau Jipo ini garansinya seumur hidup, dan jadi walaupun mahal tapi dia full kuningan. Jadi anti karat, udah pasti anti karat. Kita coba buka dulu. Ini penampakannya gimana? Udah dikasih laser, nama anak pertama, anak kedua, dan anak ketiga. Ini warnanya chrome, CH ini chrome ya kan, armor ya, pokoknya warna-warna chrome nya tapi beda, mirip chrome mirip black ice, tapi ini lebih terang lagi sih daripada black ice, dia ada begitu gelap. Wah, suaranya beda, ini kayaknya kendor ini kan. Wah, agak kendor ininya. Ini nggak tahu asli, nggak tahu palsu, aku juga nggak tahu nih. Harusnya nggak kendor gini. Dalamnya ini belum ada minyaknya kan, jadi nggak bisa nyala. Coba kita lihat insertnya dulu. Insertnya kalau dilihat dari dalamnya sih ini kuningan, cuma aku juga nggak begitu yakin ini kuningan asli. Kalau Jipo tuh udah pasti dalamnya kuningan. Kita coba diisi dengan minyak dulu ya. Kalau ini buat batu nih kan, jadi kita ngisinya dari sini aja. Sebenarnya harus dicek dulu sih bentuk. Sebenarnya dia tuh kalau dari sini sumbu, bagusnya tuh jangan lurus, jadi sumbu taruh kapas, terus lari ke sini, kapas lagi, balik lagi ke sini, jadi seperti huruf S, kapas lagi, baru ke bawah, kita kapas lagi, baru jadi si sumbu itu tidak cepat habis. Kita coba. Kita cek dulu ya. Udah nggak usah dicek, langsung diisi aja. Oke, minyaknya.
Srut. Kena jebaknya nusuk. Oke bro, kita isi dulu. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Udah bisa banyak-banyak. Oke lah. Kasih dulu sedikit ini supaya dia meresap. Oke, sumbunya udah kita kasih. Tambahin lagi. Udah kelihatan lembes. Oke, kita tutup lagi. Kita tutup lagi, kita taruh, kita masukkan lagi. Harusnya sih nggak kendor kayak gini ya, tapi ini kendor banget ya tutupnya. Kita cek geriginya. Kalau Zippo tuh dia geriginya tuh zigzag kan. Kelihatan nggak? Kelihatan nggak tuh? Kalau ada yang tahu komen ya. Ini geriginya zigzag seperti ini, betul kan? Aku nggak begitu jelas ngelihatnya kan karena kondisinya malam ini. Ya mudah-mudahan saja asli. Kenapa ya? Apa? Oke, sampai di sini. Terima kasih sudah menonton.